Tangsalni horo Monu thanani bisingo kwlainai Koromchora amchaio kirima singcha patimung wngkha. Koktwmani bisingtwi saimankha, Assam hasteni khoroknwi Dilenjoy Riyang tei Bishal Rai Riyang Assam hasteni chuwak hinwi thinarno satjonano khaniwi swrapsani yagulono kharwi thangkha Assam hasteni phainairok. Aboni swrapsani yagulono khoroktham belai sak hamya wngwi logi logi borokno 82 mile saknai nogo twlangjakha. Yagulo 82 mile saknai nokni Kulai saknai nogo refer rohorjakmani Koromchora Lampra Hotel ganano borokni langma chokha hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Tei Kulaio tongnai khorokbwrwi tabuk sak jora belai serious hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Thwinairokni mung Sochindra Riyang, Adiram Riyang, Obiram Riyang. Bukhuk nini sinimung kisa, nini bumung kisa. Aini mung khe Sojonboti Riyang. Nini kami khe? Demsora. Je thwinai hwnkhe nini tamo kwlai? Ma. Thwinaini buma hwnkhe. Bahai khe thwikha, tamo wngmani? Abo aro nwngno khe thwiyo hwnya o. Khe chwng buino o tongo ba, chwng khe sihokya, thwipai pore se chwng khe khnao. O thwiya khosni, thwinai ang hwnya po chwng khnao hwna khobor rang salani. Hwnkhe obo tamo arak da na tei kunu? Arak wngpho si, arak ya wngpho si ya chwng. Hwnkhe thwima khe bo jaga thwikha? Thwima khe Kanchanchora o, kwrai chwng o. Aro thwio. Hwnkhe tabuk khe bono boro tubujakha? Aro Monu o. Monu bo jaga? Tole sama ya sino. Monu hospital o. Hwnkhe police phaijak da? Phaio. Loge o. Hwnkhe nini bwsla je thwimani, hwnkhe nwng ta obo thana orogo nwng FIR nwng khaikha da? Kheha. Hwnkhe tabuk nini bwslano je borok bwtharmani, hwnkhe obo nwng borokno tamo sasti nai nwng? Khe samaya. Obo. Nini sinimung kisa rwdi. O aini sinimung khe ang Kanchanchora 82 mile ni o Krishnojoy Para Jani Rai Riyang. Tamo wngmani patimung? Chini patimung khe o aini buphayung chwngno tubiye o Hasamni phaiye obo spirit no chuwak hiye khanwi riphaikha. Sabo? Sabo obo tubi khan phainai khe Dilenjoy Riyang, bini buphani bumung khe Juikhoram Riyang, bini district khe, bini state khe Hasam, khe bini district khe bo Karimganj, PS khe bo Ratabari, hwnkhe parani bumung khe Guarapara. Hwnkhe obono chuwak kani khanwi riphaikha. Hwnkhe olo khanwi oboni pore tamo wngkha? Bung bo chuwak hiye khanwi riphai pore khe bung sombarni salo bung thango, bung sombarni thangmani phuano khe bung bo chini, bo aini arak se hiye bung aro nogo khuinango, bung nogo khuinang paiya bung thangpai pore khe horni 8ta 9ta somoio khe bo tinjon rok nunglaikha. Nunglaipai pore bo khe bung thangmani jora khe bung khe no nogo no re thangha. No repai thangmani pore bo khe no chini borok khe tinjon khe no serious no wng thangha. Hinkhe Berasi hospital no tubiha, Berasi hospital tubi no, Berasi hospital maya Khulaio refer rikhe, Khulaio refer rimani loge loge no chwng o lama ordek jora khe joto chini borok tinjon thwipha. Hinkhe je bungno khanimani hinkhe obo khe tamo khanimani obo khe? Obo bungno khanimani khe bo tinak hinwi ma. Obono se bo tinak hinwi ma se chini Hasamni arak hinwi se bung tubiye borok khan phaio. Hinkhe je khaninai bungni bumung saimano? Obo khainaini bumung khe Dilenjoy Riyang. Je o arak khaninai se. Obo arak khainai khe Dilenjoy Riyang. Obo bungno tubiye, baini arak no hino bung tubiye khain phaio. Hinkhe bini para khe bo jaga? Bini para khe Hasam se. Hasam bini para khe Guarapara. Hinkhe tabuk bo police romkha de bono? Police bo rommaya kho bo. Bung nogo no khai thangkha. Hinkhe bo dino patimung wngmani bo? Bo din bung sombar dino wngo bo. 28 tarik. Hinkhe thwima khe bo dino thwikha? 28 tarik khe miya no thwiya na. Mongolbar din, Mongolbar sario no thwipio. 6ta somoio, 6ta 20 minute ni somoino joto thwipaiya. Khorok bwswk thwikha? Tinjon. Hwnkhe thwinairokni bumung sai da man? Thwinaini bumung khe kaisa khe Odiram Reang, buphani bumung khe Omoilo Reang, khe bini para khe bo Hajadon para. Nini sinimung kisa rwdi. Ani mung de? Ani mung khe Babnari Reang. Hwnkhe nini para khe? Ani para khe Demsora Gurudip para. Obo bo thanani bising kwlai? O Nepatila. Bo tamo wngmani patimung? Obo je thangkha, Sukurbar dino thangkha borok. Ajang bwkrajwk song tongo, ajang bini bwkrajwk song tei malaina thangkha. Malaina thangkhai, hwnkhe chwng khe malai khe malai kusung malai tong khna hinkhe Sukurbar thangma Sonibar, Robibar phaiya khe chwng khe kutung dul tongkho, thamchi kisa seng tongjaknani hinwi. Hin sakha na call khai singnaimani. Hwnkhe ulo bo Sombar khe tamo sakha, Sombar ni 3:30 ni somoi khe chwng chakraijakha. Obo hai hai obosta je oko rongo rijaknaima abo nungwi se jobab, kuno jobab tobab se kwrwi kha. Chwng bono Berasi hospital o twilangnai, norok kisa phai khlai di. Hwnkhe chwngbo nogo bo rang, rang poisa kwrwini onek chwngbo tension. Hwnkhe chwng buini thani o rang poisa nai thani khe chwngbo kisa balugo. Borok nungma khe borok bo jaga nungmani? Nungma khe oko bo mai kamu Kanchonsora o. Aro bini bwkrajwk, bini bwkrajwk song aro Kanchonsora o tongo. Kha aro malaina thangkha ta. Hwnkhe nwng phuru khorok bwswk nungkha obono? Nungmole prai bro paanch soi jona twi se mankha. Bo se kaisa kaisa khe bahai manwi, oh, ang bole soijo khaimaya, bera tongkha. Bo tai kaisa ane bole nungmaya hwnkhe bo bera tongkha. Hwnkhe bro jate se borok khe kiphek ba. Hwnkhe abo borok khe khapsa khapnwi bro bwrwi nungthang, nungthang khna khub sombob moto. Khorok bwswk nungwi langma chokha? Abo bro tin jona. Tin jona khe borok khe langma chokha. Hwnkhe tin jona ni bisingo khoroksa nini tamo kwlai? Ani bwsala. Oh, nini bwsala ni bumung khe tamo? Bobiram Reang. Hwnkhe bo khe bo hospital o langma chokha? Bo khe obo Dimasara o Berasi hospital ni chwng maliya, Khulai hospital o twilang sidi hinkhe, Khulai hospital khe borok dui jona no twilang jakha, kaisa khe Berasi hospital no thwikha. Hinkhe abo bo bini, bo bini bwta hokgra se abo bo. Abo je Berasi o thwinai. Hinkhe bo khe borok thwi thangkhai, bono khe bera kalangjakha, bono khe Khulai hospital twlangkhai, tai Khulai hospital soknani 7 kilometer nangkho phung. Aswk jora khe borok langma chokha. Hinkhe thana rogo FIR khaijakha da? Khaiha. Hinkhe je jaga o chuak nungmani, o jaga police phai naiphaikha da? Naiphaiya kho bo. Hinkhe aphuru abo je tumnai se kharwi se thangkha khe, borokno je Sombar, oko Sombar ma bar nini klai khamu. Thwimok Sombar o ne. Sombar khe thwiba Sombar o ne. Nungma se Sombar o. Oh, Sombar ni phung 9ta ni somoi khe borok nung phu. Hinkhe Sombar ni 9ta ni khe phung, miya khe Mongolbar, miya Mongolbar ni 3:30, 3:30 ni somoi khe thwikha. Hinkhe tabuk tei khorok bwswk tabuk borok nungwi borok tabuk khulai tai khulai o tabuk je borokno borok ajangni borok samani tai dui jona onek serious wng tongo Khulai hospital o. Kok lam rok kaham khe sai maya, khutui rok munuk oi maya wng tongo, hinwi se borok khe sao. Hinkhe nini bwsla ni boyos rok khe bwswk umor? Aini bwsla ni boyos 29 rok wngnai. Bo kaijak kha da? Kaijak kha. Bo bini bwsa rok tongo? Tongo. Khorok bwswk tongo bwsa? Bwsa kwnwi tongo. Ma? O, ma bwrwi ka khamu. Ta o kha, bro, bini to dui swngchar kau do. Dui swngchar, ageni swngchar bai mankha tin jona, kata ditiyo swngchar o mankha kaisa. Khe char jona kwlai. Hinkhe o je Assam ni phai je khani phainai, chuak khani je khani phainai, borok bai khe borok age sinijak da? Age siniya. Bo khe age siniya, aroni borok se, oro borok suda phaikha se bo jani je bwsala nogo, borok phaiwi se bono twilang thang phaio, abo je chuak Khalnai borok bo phaio, hwnkhe tai oino borok bo phaio bini loge o. Hwnkhe tabuk borok khe bo jaga tabuk je o khanwi phainai. Khanwi phainai rok khe sombar ni phungo khe borok khe hasam hasam rok kharwi thangkha. Hwnkhe bono tak jora police romkha da? Kuno rommani khnaya kho. Hwnkhe norok thana o FIR khaikha da? Hwnkhe chwng thana o ya, thana o sakha. Khe thana sai no ta chwng obo ko kuno postmortem tostmortem khailai tongo. Hwnkhe bini kaka o bwta masa tongo, bo police chakri khai tongo, bo bahai bai khaini abo chwng saimani sok khna. No jatini bwta ta. Hwnkhe nini bwsla je thwimani, nwng bini baba wngwi nwng tamo je o khaninai je Assamni borokno nwng tamo sasti rina muchung? Akon mankhe ba sasti ba je sorkarni je mote ba phasi order tong tam tong khaina muchung nang pho. Hwnkhe naise kaisa ya kanwi ya. Kuno miya je thangnai mani osombhob pheno ka juddo thwima hai khe se nuk sio. Ek loge bera pai tongjakma ba. Total khorok bwswk nangkha nwng ma khe? Abo to ang aswk sisuk ya, ang to ani nok to Demsara ba. Hwnkhe khub sombhob pas soi jona se mani mano ta thaisi sama hai, kaisa kaisa ko khapsa siriya khai nungnani hwnkhe bahai mai thangkhe, oh, bole nwng manliya, bera tongkha. O tai kaisa ko kisa nungwi, o bole soijo khaimaya hwnkhe bo bera tongkha, man motom ta. Hambai. Da hambai.